Дьэ, Красноярскайга Иван Ярыгин Кубогар норуоттар иккиннээҕи турнирга бүгүн күрэхтэһии иккис күнүгэр мэтээл иһин тустуулар саҕаланнылар. Окси, тугун чыгылханай? 57 киилэҕэ кыһыл мунуктан турок Мухаммед Каравуз уонна күөх мунуктан биһиги бөҕөспүт Белоруссия чиэһин көмүскүүр Арыйаан Тютрин. Мухаммед Каравуз Турция чемпиона. Бу соторутааҕыта тохсунньу ый хаҥатыгар Турцияҕа Анталияҕа Яшар Дугу кэриэһигэр аан дойдутааҕы турнир ыытыллыбыта. Онно бу Каравуз 57 киилэҕэ бастаабыта. Ол аата билигин кини бэйэтин дойдутугар быйааһыҥҥа бастакы нүөмэрдээх бөҕөһүнэн биллэр. Каравузтар бииргэ төрөөбүт иккиэлэр. Иккиэн күрэх Турция иһинээҕи күрэхтэһиилэргэ миэстэлэһэллэр, ааттара биллэр тустууктар. Бу күрэхтэһиигэ Каравуз саха тустууктарын кытта бу үһүс киһини кытта тустар. Ол курдук кини Кэскил Семеновы уонна Любомир Ашеины кыайбыта. Ити киирээт даҕаны миэлиҥсэ курдук оҥорбутугар туракка түөрт баалы биэрбиттэр. Дьэ, Арыйаан опыттаах тустуук, үлэлиэн уонна олох ити Ахсааны олох уларытыан наада. Арыйаан Тютрин бу күрэхтэһиигэ эмиэ үчүгэй тустуулары көрдөрө сылдьар, сэргэх. Ол курдук кини Арамис Гамзатов диэн Россия биллэр тустуугун, Ярыгин турнирын кыайыылааҕын, Россия чемпионатын хас да төгүллээх призерун, Ставрополь куораттан тустар дагестанеһы сүрдээх үчүгэйдик, кыраһыабайдык да диэххэ сөп, ыраастык уурбута. Ол кыайыытынан Арыйаан биир дойдулаахтарын Саха сирин спорду таптааччылара үрдээҕин сэргэхситтэ диэххэ сөп. Урукку сырыыга оп кэннэ умса тардан баран кэннигэ сүүрэр түгэн куотта. Урукку оп Арыйаан киэнэ бэккэ баҕаһа уонна иһинник түөрт баалга бырахпыта. Уонна ити түөрт баалга бырахта уонна крест. Итиннэ алта баал алта баалы биэриэхтэрин сөп этэ мин ааҕыыбынан түөрт баалга бырахта бииринэн уонна тута икки баалга эргиттэ кириэс диэн албаска таблоҕа түөрт түөрт турар ити соһуччу кимэн быраҕыытыгар Туурак эчэйдэ быһыылаах, соһуйда да быһыылаах, итинник күүстээхтик түргэнник быраҕыа диэн санаабатах буолуохтаах, ыарытыйда. 6-4 буолуохтаах мин санаабар. 4-4 турар. Тиэрэ көтөн быраҕыытыгар түөрт баал, түһэрээт даҕаны кириэскэ эргитиитигэр икки баал. Биһиги дьоммут ону аахсаллар эбит сөп-сөп. Арыйаан Түүтүрүн Уус Алдан тустууга оскуолатын иитиллээччитэ, кини бастакы тренерэ, Суотту филиалын тренерэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Семен Гаврильевич Петухов Билигин кини эмиэ Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Иван Иванович Дмитриев салалтатынан дьарыктанар. Онтон Белоруссияҕа сурунар тренерэ Жуматай Дьэ манна тохтобул үөскээтэ ити түгэни ити судьуйалар көрөллөр, ырыталлар, билигин быһаарыахтара. Наһаа да үчүгэйдик Уосайынан ити кимиини уонна ити хамсаныыны арыйаан уруккуттан оҥорор. Киһини хамсатан баран били тиэрэ көтөн кэбиһэр. Олох Ити кини биир сөбүлээн туттар албаһа диэххэ сөп. Дьэ, судьуйалар өр быһаардылар, бириэмэ бара турар. Биһиэхэ табылуоҕаттан онно табылуоҕа турар табылуоҕа үс мүнүүтэ диэн турар эбитэ. Ол аата бастакы түһүмэх бүппүт диэн. Дьэ эрэ туох диэн быһаардылар? Һы Аата дьиибэтин Карауска биэс биһиэхэ түөрт.